tei chini bubagra ringo hwnwi ang poito tongo. Tamni hwnba omo case o chwng uansukya mo ang sak sak ringwi chwng tini oro kuthum laio hwnwi. Chini naharmung belaino kotor, chini joto, chini 19 dophani joto takhuk tei bukhuk song, chini borok sara somugro Tripura hasteni mwthangna hwnwi bubagra chini bagwi kaisa buphang bwchwlwi kai kwlangkha. A buphang bwchwlwino chini tabuk Tipra Mothani wngwi chini joto bororok tabuk o thansani mario phaijak. Kwbangma jagao tabuk chini bubagrano thansa, thansa, thansa hwnwi chwng tabuk chini ADC hapang swnamwi mo joto norokni obodan, norokno se belaino paiphlaiya hambai. Mo hai kheno chwng poito tongo tei bisas tongo. Phainai 2023 chini bubagra samani Tripura hani itihas phiyogwi phainai, abo wngkha Tipra Motha sorkar swnamwi tongo 2023 o. Norok jotono poito tongdi mono. Tamni hwnba chini imang, chini joto bororokni se Tiprasarokni thinang. A hano mwthangnani bagwi, o hani borokno mwthangnani bagwi bubagra swmai tangwi ongkhorma somoio chwng jotono pal baksa khe bono logi ma rwlainai. Kesu kesu ang sana muchungo tini o jagao ang omtwi hwnwi uansugo. Ang tamni uansuk, Tipra Motha, TWF tei YTF da ang uansugo. Mo chini bororokno mwthangnani, chini borokno hai norok jotono saimano. Chini tabuk Netaji Subhash Chandra Bose samani, norok ano thwi rwdi, ang o desh o sadin rwnai. I hano ang phirogwi rwnai hwnwi sao. Aboni bagwi norok jotono, chwng jotono pal baksa, thansa, kaisa baksa wngwi chwng chini bubagrano chwng logi rwui chini hano phirok nanani wngna nangnai. Chwng 72 bosor chwng kotor wngwi tongwi phaikha, tabuk phiyaba chini kotor wngnani somoi hai se. O kotor wngnani somoio chwng jotono kaisa tei kaisano kebo sejayawi, nasilaiyawi, kebono kebo hamya salaiwi chwng jotono kaisa wngna nangnai. Kwbangma political organization, kwbangma party tongo tabuk. Sei bubagra biyangni phai, chini thansano nugwi borok tabuk pressure kawi, borok tabuk bokhorok mihimjago. O jagao nwng ang chwng jotono chwng se kwrak wngna nangnai. Agi kwbangma rajniti khai phainai bodol bedekrok. Agi khe chini borokni bai kok saya, tabuk kok sana rengkha. Tabuk manwi kisa kisa phano bagna chengkha. Tamni hwnba chini bubagrano kisa misa papma nugwi. Tabuk chwng taisa, taisa chwng development o phaikha. Tangwi chini borokrok chwng tabuk ang kha khaio 70 to 75% chwng jotono educated wngbaikha hwnwi ang kha khaio. Sei aboni bagwino bisi kok saglak kwbangma speaker tongo, tei kwbangma jani jani nok nugo thangna tongo. Aboni bagwi sawino tini jora aswkno hinsitwng, bubagra ayuk lokthwng, Tipra Motha ayuk lokthwng, TWF, YTF ayuk lokthwng, chini sara, chini bororok ayuk lokthwng. Hambai.